Le hubiese pedido 1000 bits. Nah. What the fuck, ¿y eso? Pásale que es la de la foto. Cudi, soy yo. Ojito, tren de hype. Salud, Cudi, muchas gracias. Ay Dios, tengo mocos. Siempre tenés mocos. Bueno, lo que pasa es que habla mucho porque no ve. Pero escúchame, No, si vos va a sabés- dar una vieja, le va a dar, No le va a sé. dar la jubilación. Hijo de puta, Habla este- mucho porque no ve gente, entonces vos lo tenés que entender. Claro. Toda la semana no ve gente, estás encerrado como los locos solos, boludo. Me enfermé ayer. Va, hoy me desperté enferma. Bueno, ahí se ve un poco más. Y esto se va a volver a caer. Como que ojalá. Y sí, ojalá. Llámame a tu mamá un segundo, no. No Dios. puede ser que siempre se me caiga esto a mí. ¿Tu ventana tiene algo en contra mí? No puedo más, no puedo más. Ah, guacho, me siento re mal. Salud, gracias. Ay, no, no puedo más. ¿Estás jugando al Free? No, ni en pedo juego a ese juego. No soy mi novio. Estoy en el nivel 13 ¿De qué? del juego. Aguanta el 13. El Dani no hace nada. No hace nada. Pero no hagas poner mal a la gente, si no, no hagas vivo. Habla, hija. ¿Me das un café? Ah, ¿ese era tu dolor de espalda? ¿El cafecito era tu dolor de espalda? A una mayor. Yo voy a cumplir 18. Ya pasé el 13. A ver. Historia distinta. Bueno, eso, ¿qué más pasó? A ver. Lloré un montón porque duró muchas cosas tristes y felices y todo. Y me di cuenta que mi camino es en la iglesia. Me hace monja. Nada, mentira. Bueno, ahí me fijo. Voy al baño y ya traigo el cel. Unos mocos. Salud, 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 salud.